Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat bullshit mania dimanapun kalian berada? Ketemu lagi bersama saya Anggara Official. Oke, tidak lama-lama kali ini saya akan share atau share kode 6 bullshit F37.1 ya. Nah, kode 6 ini kode 6 sound engine ya, sound engine dari bus Putra Lura Agung Batara 2727. Oke, tentunya sound engine ini memiliki knalpot yang sangat gahar dan suara ngoroknya itu gahar banget ya pokoknya teman-teman ya. Nanti bisa kalian lihat sendiri di video ini seperti apa soundnya. Langsung aja kita review dari ini sound engine-nya dan ini starter, ini klakson dan RPM rendah dan RPM tingginya ya teman-teman. Oke, langsung aja kita review dari sound engine-nya dulu yuk, gaskan. Oke, yang pertama-tama kita nyalakan starternya. Bismillahirrahmanirrahim. Wes, mantap ya teman-teman, suara ngoroknya itu padahal mesin ini masih posisinya standby ya, tapi ngoroknya sudah kedengaran ya, sudah jelas banget, sudah gahar pokoknya. Yuk sekali lagi